Abantu mwese muriko muradukurikirana, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Ku mazina banyita Nahimana Mariselina. Ndi umumama w'umwana umwe n'umugabo umwe. Si babiri, ni umugabo umwe kandi w'umugabo, si n'umugore, umugabo. Ah, umugabo ujije ivyangombwa. Ye, umugabo ubunye hari aho usanga umugore yarongowe n'umugore nkawe, cyangwa umugabo ugasanga yarongoye umugabo nkawe. Bwaje mfise umugabo umugabo w'umugabo atari umugore. Yego, ico kintu ahubwo gatoya tugicishemwo ukinyibukije. Usanzwe uri umuvugabutumwa mu ruhe rwego? Uri umwarimu, uri umudiyakoni, uri umupasitorikazi, uri iki? Umuvugabutumwa. Uri umuvugabutumwa. Yeah. Hanze aha turumva abenshi bavuga yuko umugore yemerewe kurongorwa n'undi mugore mugenzi we, gutyo muri bo bakitandukanya, hakaba hariho ubaye umugabo n'ubaye umugore, n'umugabo akaba ashobora kurongora undi mugabo mugenzi we, muri bo bakitandukanya, umwe muri bo akaba umugore, undi akaba umugabo. Mwebwe mwivugabutumwa, ico kintu mukirwanya mute? Ah, ico kintu turakigwanya kubera ni icaha gituma ishavu ry'Imana ryururuka n'ingoga. Nabajije nti mukigwanya mute? Ico kintu dutegerezwa kukigwanya mu masengesho. Mu masengesho Turasenga, gusa? Tukongera tukigisha n'abantu ibyo bategerezwa gukora, yuko ibintu nk'ibyo ubikoze ubukozi binyuranye n'ivy'Imana igomba. Mubishyira mu bikorwa gute rero? Niko nshaka kumva, hari ahantu utarantahura neza. Mubishyira mu bikorwa gute kugira ngo murwanye izo ntambamyi? Izo ntambamyi, kubishyira mu bikorwa ni ukwigisha abantu. Gute? Ukubigisha cyane cyane tubigisha mu ijambo ry'Imana, basomera ijambo ry'Imana kugira ngo batahure yuko umugore adakwiye kurongora uwundi mugore, umugabo adakwiye kurongora umugabo nkawe. Urakoze cyane. Yego. Ama jewe hano ku Muntu TV, ico ngomba gukebura abantu mu kwerekana uko uruhara rwacu mu kurwanya ivyo bintu, jewe uretse na hano ku Muntu TV, ko ari ubwa mbere ndabivuze, ukwigisha kwanje kuvuga yuko umusore wese akujije imyaka 20 azana umugore, umukobwa wese akujije imyaka 18 arongogwe. Uko niko twigisha, iyo niyo nyigisho y'Abaheburayo. Murakoze, karagaciyemo. Haleluya. Ego. Audio Jungle.